Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni strebas, bonvenon Esperantion, en bonvolo familion. Esperanto. Saluton! En tiu ci leciono, ni presentos al vi plian verb finajon. Vi jam scias, kio estas verb finajoi, kai kiel ilin usi. Exemple. Jam ecde la unua leciono, vi usas la finajon as. Vi nun capablas diri, mi mangios, mi mangias, mi mangis, plus la ordono formo mangiu, kai la infinitiva mangi. Exemple, mi volas mangi bananon, sed gravas alia finajo, nome la finajo us. Oni usas la us finajon kiam temas exemple pri io nereala, exemple pri deziro, kio probable restos nur deziro, kai neniam farigios facto. Exemple, imagu ke mi volas mangi bananon, set mi ne havas tempon. Mi diras, mi mangius bananon, se mi havus tempon, sed mi ne havas tempon, kai do mi ne manĝas ĝin. Rimarku ke ofte la prepozicio se estas uzata kun la us formo de la verbo. Kio okazos post la bela malferma ceremonio ĉe kafejo Zamenhof? Ĉu ĉio estos en ordo? Au ĉu ni vidu? Do, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Be, mia poemo, kie ĝi estas? Kie? Mi ne volas maten manĝi. Mi ne povas maten manĝi. Mia stomako! Ankaŭ mia! Oh, doloras kiel manganta akuzativo! Eble ni mangis ion... Ion acian, malagrablan. Yes, sed kion? Nu, kion Felisa petis de mi? Ĉu ŝi petis ke mi viŝu la tablojn? Aŭ ke mi butikumu? Aŭ ke mi servu klientojn? Ve, mi ne plu memoras. Sendube... Se mi ne estus fama filozofo, mi memorus, mi scius. Sed fakte, oh ve, mia stomako, oh, ĝi doloras kiel neregula verbo. Ah, feliĉe en Esperanto ne ekzistas neregulaj verboj. Tamen. Se estus neregulae verboe, kai se mi mangius tiaen verboen, tiel doloros min la stomaco. Yes, mi sentas min quasau mi mangis aron da neregulae verboe. Verdire, se mi cusus en mia lito, se mi dormus, mi sentus min... pli regula. Do, kiam venos Ruselo, mi heimen iros. Mi petos, mi insistos, ke li, Ruselo, viŝu la tablojn. Aŭ pli bone, ke la ŝafo viŝu la tablojn. Oh, ne, ne, kruele, kompatinda ŝafo. Sed...
kie ili kaŝas sin, Ruselo, kaj la ŝafo? Estas jam la deka kaj duono. Bizarre. Ili devus esti tie ĉi? Oh, eh, kio? Jen ili. Oh. Ho, signoro! Kio? Mia kuko? Mia bela verdstela kuko? Neble. Ni ciui mangiadis vian kukon. Ni ciui malsanas. Ne culpas la kuko. Neniel. Gi estis bela kuko. Gi estis unu el la plej interesaj kukoj, kiujn mi iam ajn bakis. Gi estis unu el la plej elegantaj kukoj, kiujn mi iam ajn bakis. Gi estis unu el la plej dolĉaj kukoj, kiujn mi iam ajn bakis. Certe gi estis iom avangarda, sed tia estas ankaŭ Esperanto. Gi estis perfekta Esperanto kuko. Ĉu ne? Kio, kara ŝafo, kio? Mi ne komprenas. Pli malrapide, bleku pli malrapide. Mesaĝo al ŝafo? La tuta ŝafaro? Viaj gefratoj, viaj gekuzoj, ho ve! Sed ni devas savi ilin, ni savos la tutan ŝafaron. Ni iru al Novzelando, ho ve, dek oblecen. Neregula verbo? Oni ne povas manĝi neregulan verbon. Male, vidu, de filozofia vidpunkto. Filozofia vidpunkto? Bora pukaĵo. Aŭskultu. Se vi estus ŝafo. Ŝafo? Se vi estus ŝafo. Kaj se herbo estus verbo, vi manĝus verbon. Momenton. Kaj se la herbo estus neregula, do vi manĝus neregulan verbon. Bora pukaĵo. Mi manĝis nek verbon, nek herbon. Kaj ĉu mi ŝafete aspektas? Ne, sendube, se mi manĝis verbon, mi estus malsana. Tamen... Sed mi estas malsana, kio pruvas, ke mi manĝis verbon. Sinjoro, mi ne scias, kiu vi estas. Oh, pardonon, Georgo Bonvolo, fama greka filozofo. Filozofo? Ah, nun mi komprenas, kaj mi estas Nina, atletino. Oh, atletino. Nu, mia filo... Kaj mi demandas, ĉu vi bonvole elmontros en la kafejo tiun ĉi afiŝon? Jen. Oh, huh? Kio? Sendube, Ruselo, kaj la ŝafo. Kio? Ŝafoj denove? Li frenezas. Haltu! Nenion faru, aŭ mi arrestos vin, ambaŭ! Ĉar mi deklaras tiun ĉi kafejon ekde nun fermita. Oh. Se ne estis la kuko... Ne estis! Devas esti io alia, sed kio? Ni ĉiuj manĝis la kukon. Ni ĉiuj suferadas. Be, mi serĉas ion, kion mi perdis. Blokon, paperojn, foliojn. Eble, en la ĝardeno. Sed mi iom serĉis tie. Ĉu iu el vi trovis mian blokon, eventuale en la domo? Momenton! Karlo ne ĉeestis la solenan malfermon. Se li ĉeestus, li estus nun malsana. Sed li manĝas kiel leono. Denove, ĉu vi vidis ĝin? Se li manĝus la kukon, li estus nun malsana. Sed li ne manĝis ĝin. Kio do pruvas? Ke kulpas la kuko. Be, kuko, al kukolo la kuko. Poeto ne interesiĝas pri kukoj. Poeto interesiĝas pri ukoj. La belartaj konkursoj, do mi iros en la parkon. Por kuri? Ne, por kulturi, por elpensi poemon, por la belartaj konkursoj. Do al kukolo la kuko, al Karlo la uko.
Hombre, kio casas ali? Kai kio casas alalia e kio imanjis la kukon? Se vi bravas, tio signifas que ancau la profesoro. Damninda kuko. Ancau ken, kai flora. Damninda kuko. Ho ve, kion mi faris? Fermita? La cafeo fermita? Diru, kial vi volas ke la cafeo estu fermita? Momenton, tio ne concernas min. Mi foriros. Haltu, vin mi ne konas. Kiu vi estas, kai? Kio estas tio? Ankaŭ mi ne konas vin. Neniu rajtas min tiel alparoli. Kio? Mi? Nu, bah! Jen detektivo, fraŭlino. Zorgu, aŭ li arestos vin. Neniu arestos min. Mi estas Nina, atletino. Se li provus aresti min, mi kurus. Kuradus. Kiel akvo de rivero. Neniam en mia tuta vivo. Ĉu mi... Kaj la ofiŝo, sinjoro difektito. Difektito? Rigardu. Gen pri maratono. Kio? Maratono. Ni estas for de la maro. For de iu ajn akvo. Krom minerala akvo. En la kafejo. Bora pukaĵo. Vi. Signoro greca filosofo, diru al ci difektito, kio estas, estis maratono. Intertempe, mi curas, unu, du, mi curegas, kiel akvo de rivero. Tri, kvar, dis. Ne. Ho ve. Unue la cuco. Cai nun? Ve. Cio casas al ni? Cio casas a la compatinda familio Bonvolo? Do, bone. Dancon. Maratono batalo. Cai cur concurso. Maratono? Simple eraro. Iu ein povus tiel misaudi. Nur stulta kai surda detektivo. Kio? Oh, nenio. Simple grumbladas, grauladas mia stomaco, kiel neregula verbaro. Sed prenu iom da kuko, signoro detektivo. Ci vere bon gustas. Jen, prenu. Nu, signoro, sendube temas pri eraro. Miscompreno. Kial vi declaris la cafeon fermita? Oh, oh, yes, fermita. Nu, pro crimo. Crimego. Crimo ne concernas min. Mi ne crimis. Crimoi concernas ciuin. Ciui crimas, sed aparte vi. Kiu acetis la seggioin, la tabloin? Cion en via cafeo per falsita mono. Cio? Se vi pagus per ordinara mono, ne estus problemo. Sed mi ja pagis per ordinara mono. Mensogulo, la biletoi per ciui vi pagis estas falsitai. Jen! Lud biletoi, contrao legiai biletoi, ciain oni sen permesse heme faras. Heme? Mem evidente. Temis pri heimbanko. Heimbanko! Bah! Pri heimbanko mi neniam audis. Ci ne existas. Krom en via capo. Parenteze. Bona kuko, ĉu mi denove rajtas? Kompreneble. Vi ne audis pri heimbanko. Ci estas nova, la bankisto kiu venis, la plej moderna banko en la mondo. Kaj
kai mi subscribis ion documenton contracton kiu pruvos ie mi havis cin la contracton en mia poŝo. Sed ĉu grekaj filozofoj havas poŝojn? Se ne, ve. Ĝi estas en la poŝo de la bankisto. Aŭ eble, eble. Oh, ve, mi konfuziĝas. Interesa kuko, ne malbona. Kiom avangarda, sed manĝa kaj supozeble manĝenda. Mi povas priskribi lin, la bankiston. Temas pri ulo, eventuale tiom alta, tiom dika kiel vi. Tio ne signifas ke vi estas dika, sinjoro detektivo. Kaj kun barbo pli longa ol tio de Zamenhof. Kaj kun mantelo, fakte tia mantelo, kian vi portas? Oftas tiaj manteloj. Multaj homoj portas tiajn. Prave, mi konis doktoron, kiu portis vestaĵon tian. Fakte, doktoron Zamenhof? Ne eblas. Sufiĉas. Nek barboj, nek manteloj, nek Zamenhof interesas min. Pri ili mi fajfas. Interesas min simple la fakto ke ĉio en la kafejo estas ŝtelita. Oh ne, sinjoro detektivo. Oh jes, sinjoro filozofo. Ŝtelita, ĉar vi pagis per falsita mono. Kaj do la kafejo estu fermita. Ve, kion fari? Nu, eble. Eble existas solvo. Yes. Se vi kunlaboros, helpos min, eble la cafeo ne estos fermita. Auscultu, jen tio kion mi proponas. Sed unue, plido cuco? Ui! Absurde, panio! Ruselo ne simple iris, mal aperis. Ve, Ruselo, cara mia! Eble vi misaudis. Ne, oni mesaĝis al li, al la ŝafo. Kara panjo, ne eblas mesaĝi al ŝafo. Pri telefono mi aŭdis, pri televido, sed ne pri teleŝafo. Tiu ŝafo estas mirinda besto. Tiu ŝafisto estas mirinda viro. Do pro la ŝafaro en Novzelando, pro danĝero, katastrofo, Ruselo, nia pasporta gasto, hejmeniris. Mia vivo vanas, mia mio mizeras. Ho, Ruselo, kial vi amas ŝafaron pli ol vi amas min? Kaj ĉio ĉi signifas ke ni ne plu vidos lin. Ruselo, cara! Oh, ve! Si malsanas! Culpas la cuco! Oh, panio, ne culpas la cuco! Culpas amo! Amo? Be, se si amus mi, mi povus verki. Verki la plei legindan, la plei legendan poemon en la mondo. Tia mi gainus premion en la belartai concursoi. Tia mi estus fama en tuta Esperantio. Sed be, si ne amas min, cruela sen cora doctoro. Culpas vi pro mia misero, mia melancolio. Do, vidu, simpla solvo. Se mi de nove posedus mia notlibron, eble mi povus helpi vin. Sed mi scias nenion pri notlibro. Mi diris kaj diradis... Sed la ŝafisto, sinjoro filozofo, la ŝafisto, li fie ŝtelis ĝin. Certe ne. Certe jes, kaj se la ŝafisto redonus ĝin al mi, nu, eble, kaj mi substrekas eble mi permesus ke oni malfermu vian kafeon kun ĝia mirinda kuko. Ĉu mi rajtas? Yes. Sed tiu ĉi notlibro,
Kial gi tiom gravas al vi? Secreto. Polizia kaj detektiva secreto. Oni ne permesas ke mi malkaŝu al vi pri kio temas. Mi ĵuris nenion diri. Do. Jen. Vi elektu, sinjoro filozofo. Aŭ la notlibro kaj eventuala malfermo de via kafejo. Aŭ prizono. Kaj nun, ek al aliaj farendaĵoj. Ekzemple, tiu tona maro. Maratono! Ĝuste, kiel mi diris, tona maro. Ĝi aspektas ege suspektinde. Ege. Parenteze, ĉu mi rajtas? Oh, prenu, prenu, mi ne volas ĝin. Mi sentas min quasi mi mangis neregulan verbaron. Sed bonan appetiton. Dankon. Sed memoru, au la notlibro, au prizono. Notlibro. Sed unue, ruselo. Je la barbo de Zamenhof, kie li estas? Se si amus min, ho, mi verkus, kai verkados, sed nun, ho, melancolio. Be, folio, melancolio. Ho, mi sentas poemon. Ho, melancolio, mi estas folio. Jen poemo, sed, be, mancas al mi papero por escribi. Poeto sen papero estas Esperanto sen Zamenhof. Pasporto sen bonvolo. Bolton sen kato. Kio? Iu kiu kuras? Ho! Signoro Cristo! Kia vi ne kuras? Preparas vin por la maratono. Maratono? Be, mi esas poeto, mi faifas pri maratonoi. Poeto? Bona pukaĵo, vi estas kuristo. Vi estas vestita kuriste. La ŝubito rubando, la ĉemizo, kaj vi aspektas kuriste. Venu, partopreni la maratonon. Ne vane bortum, maratonum. Ĝis! Sed, be... Papero! Ho, kia angelo, kiu portis al mi paperon! Nu, eble? Sed ne, poeto estu forta, unue firma, poste fama. Oni servu muzon, ne amuzon. Nu, ho, melancolio, mi estas folio. Ne, che signoroi, mi trebe dauras, la prisono, la cafeo, estas fermita pro falsita verbo, maratona cuco, neregula mono. Ove, mi bedauras, che signoroi. Ve, cio ocasas al mi? Mi mangis verbon, cae iros prisonen. Yes, allo, prisono Zamenhof? Tio estas... Oh, Felisa! Kio? Mia ŝafisto? For? Kaj pri la kuko? Oh, ne eble! Ŝafisto for? Do, notlibro for? Kaj la detektivo? Ve... La damninda cuco, quia recepto por catastrofego. Jove, ciu vere recepto por catastrofego? Do, ni devos attendi gis la venonta leciono. Sed intertempe,
Ĉu vi rimarkis la multajn ekzemplojn de la nova verbfinaĵo us? Ekzemple, ĉu vi aŭdis kiam Jolanda diskutis ĉu Karlo manĝis la kukon kaj ĉu li estas malsana? Auscultu. Se li mangius la cucon, li estus nun mal sana, sed li ne mangis gin. Jen alia exemplo. Georgo tre filosofie, cae tre stulte, discutas kion mangias Nina, la atletino. Rimarcu la nerealetson de la argumento de la filosofo. Cae rimarcu la us finajoin. Se vi estus schafo, kai se herbo estus verbo, vi mangius verbon. Sed antau ol comenzi la exerzoin, ĉu vi rimarkis la novain affixoin en la leciono? Jen ili. Ad, kiu signifas dauran, longan agon. Ar, kiu signifas collecton, multe da la sama afero. End, kiu signifas ke ion oni devas fari. Kai kiu ne havas fixitan signifon, sed kiu foje tre utilas. Jen Nina, kiu petegas ke Carlo silentu kai partoprenu la maratonon. Ne vane portum. Maratonum. Foje, se vi uzas vi povas ion eldiri multe pli koncize kaj multe pli amuze ol en via gepatra lingvo. Faru la ekzercojn kaj provu. Kaj jen Georgo, kiu uzas la du aliajn afiksojn ad kaj ar en unu frazo. Simple grumbladas, grauladas mia stomaco, kiel neregula verbaro. Compatinda Georgo, kai compatindai bonvolanoi, ĉu vere ile frontas al katastrofo? Do, gis. En la mondo venis nova servo, tra la mondo iras forta loco, per pluginoi de facila vento, un velado prologimo al loco, per un gramo sangoso y tonto, gina coman tiras familino, alla monte perne milita, Rapide crescas la afero.